ama rumah. Lai, Pak. Apa? Pak, ambiak polak. Ayolah. Assalamualaikum. Duduaklah, Pak. Ambo amak dulu. Oh, iyo, iyo. Nyo, sudah masak, Pak. Dah murah. Dah, Pak. Pak, mawa di, Pak. Ah, iyo. Kan aku, Pak. Jam 11 lai. Alah, dari tadi tibo dah. Ya, baru duduak minta dah. Makanlah kue dulu dah. Yo ni, kan laki ki, ah. Kau ada? Yo, Mak. Dah. Ma, di ma dah karajo tu? Lai di Polak. Oh, Polak. Aku karajo ku areh. Tah manga kecek tadi tu. Oh, berarti beko nyo liek je ya? Iyo, sore. Ah, nyo bitu meni ah. Mukasuik ati wak datang kamari je. Yo, namo kanak-kanak ko lah godang namo ah. Jadi, baa namo tu, nampak lo dek yang katuju dek nyo ah. Jadi, nyo mangecek ka awak ko. Untuangnyo kin kecek kan. Kalau bantuak tu, yo ndak bisa manjawek kini doh. Masalah niniak mamak ado. Ah, iyo, iyo, mang rancak tu meni. Soalnyo kalau masalah aku yo ndak harus selesai dek awak sorang ni kan. Cak awak bicarakan dulu samo niniak mamak yang lain tu. Ndak baitu doh, beko kalau lah pulang apak dari Polak, bialah awak mangecek ka inyo beko kan. Ah, iyo ni. Ah, ndak baitu doh ni. Kecek lah ka apak dulu kan, bia apo lo dek tu kan. 3 hari lah baliak kamari. Jadi, ndak apo dek, bialah beko kecek ka apak dulu kan. Itu dah, laporan dulu lah dikecek kan. Kalau sarancaknyo awak kan lebih copik tu lebih baik kan. Iyo lah, sabana. Ah, iyo lah, sabana lagi. Masalah nikah ko kan ndak untuak kini ko juo doh kan. Ah, iyo, untuak akhirat. Akhirat gitu, ha. Awak harus bertanggung jawab gitu kan. Kan iyo lah sabana kan. Nyo lai ado karajo ni, karajo pasti kan. Jadi, nyo insyaallah lah untuk bisa mambahagiakan anak ni tu, insyaallah lah kan. Bisa. Iyo, ndak baa deh, bialah awak kecek ka apaknyo beko dulu kan. Ah, iyo ni, ndak baa deh. Pamit lah kami dulu ni, ya. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, rabi kacang di tupai deh. Baa tu dah? Tadi ampai di tupai. Dah kacang murah, tadi ampai di tupai. Ah, iko mah dah. Ado urang dari kampuang sabalah dah ko. Datang kamari. Sia? Sia namo Sutan Omeh yang bajawi banyak dah. Oh, yang kayo tu? Ah, iyo. Mangaa nyo kamari? Keceknyo nyo ka maminang anak awak untuak kaponakannyo tu lah. Weh, iyo tu, kalau itu tu harus awak caritoan dulu nai ka niniak mamak yang lain, dok mah apo ko salasai-salasai di awak. Magnum ado rokok nampak Surya ko, satangah dah awak lo, sisa satangah dia. Dah lah, dia lah, dia lah. Udah, ko. Iyo, sabuik lah inyo sakali, Bu, nan apo nan dako. Ah, jadi, bantuak iko, Nak. Baa lah. Lah ado lo urang datang maminang adiak ang. Tu, baa manuruik ang tu? Ang dek yang godang tu. Sipa dipinang urang ah? Iyo, tu baa manuruik ang? Ang yang paling godang kan? Tu ama mananyo ka ang tu. Tu, dulu sipa pado awak tibo situ deh. Yo, tu baa lai lah tibo lo jodoh nak dah. Yo, tu ang bilo leh. Alah, batambah yo umua. Kok korojo kan, lah joleh lo ne kan, kok batani kan, hasil tani tu yo ka dipatopek ne ne. Kok sawah kan lah ado no. Tingga mancari yo ne kan. Ndak bisa nantian lu, Pak. Awak sana saudara Yoji ka? Saudara Yoji? Iyo. Ndak itu deh dah. Nan anak awak ko kan lah ado lo hubungan jo yang lain tu. Jadi, kok awak tanyo ka inyo dulu baa kecek dah. Kalau hubungan yang lain ne tu mau gora-gora tu deh. Rancak nah yang pasti-pasti ko lai. Pokok nak ado tu deh lah. Kalau ado yang joleh ko, yang joleh ko yo lah. Jangan yang lain-lain deh. Imbau lah si Pare lu. Pak, sakolah lu, Nak. Iyo, Mak. Ngecek lah, Pak, si Pare lu, apo yang bali pupuak situ? Ado ah, Mak. Eh, ko mah, Nak, ah. Lah ado lo urang datang kamari dah ko. Keceknyo nyo ndak ka maminang anak. Tu baa manuruik anak, ah? Tu Ama tanyo ka anak lu kan. Awak indak doh, Mak. Indak, Bos. Wak lah ado calon awak, Mak. Deh, kalau calon tu deh, alun pasti lah, rentayu tindak ko mah. Anak ko deh lah pasti lah, niniak mamak datang kamari kan. Ah, berarti nyo lah ado niat untuak serius tu deh lah. Nyo sia sabana tu, nan katuju deh? Anak si At yang di ujuang deh dah, yang ngulang batu deh. Eh. Joli paja karajo batu nah. Jua ka agiah ba makan. Tak joli jo deh nah. Nak ka tajamin iduik deh, maso depan ko nan paralu nah. Uda! Yo, Diak. Ha, nampak ko dah? Tu contoh lah. Dikecek awak nyo lari untuak tu. Nyo ndak lo bisa awak mamoso deh dah. Nyo itu lo yang katuju deh. Ndak moso-moso itu deh ko. Lah joli ko paja ko dah, lah apo karajo ah. Ah, katuju nan ndak joli karajo ko leh. Apa? Oi, jo sabono be, jan nangih lu. Jalan kuda lu. Tu nah lah duduak sini le, piton kuda lu. Ya. Oi, jan manangih jo dulu. Awak ka dijodohan dek apa. Jo sia dijodohan dek apa deh tu? Urang kampuang sabolah yang kayo tu ah. Deh, ku iyo lo jo urang itu, tu ndak bisa uda basatokang deh kan. Uda lai tahu jo di uda ya kan. Uda beko. Rumah itu urang kayo godang lo. Pak jawi banyak kan. Ndak nio dijodohan doh. Ye, kalau ni ati Uda kini antah baa lah nyo, Diak. Baa dek murah dek Uda mangecek model tu, padahal Ipa lah barok ka Uda. Kecewa bana Ipa dek Uda. Maafkan Uda, Dek. Sungguah pun bana Uda ndak kuaso untuak mampatahankan Adiak. Nak, a bana masalah nak jo Uda tu? Mak, Amak pun kan lah tahu. Ipa lah ado pautan ati. Cubolah pikia dalam waktu dakek ko dulu, Nak. Yo, Mak, wak pikia lu. Yolah, Mak, wak masuak lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, buat teman-teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Revo Channel. Mantap.